Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Эфиргэ Аксен биэрии студияҕа Риса Сибирякова. Быйылгы сыл Россияҕа экология сылынан биллэриллибитэ. Онон улахан дьаһаллар ылыныллар итиэннэ кэлэр сыллаах үлэни-хамнаһы торумнуур экологическай доктрина оҥоһуллан олоххо киирэн эрэр. Бу туһунан бэҕэһээ Ил Дархан анал этиитигэр тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Дьэ кырдьык даҕаны килиимэт сылыйыытынан уонна тулалыыр эйгэҕэ киһи дьайыыта күүһүрэн иһиитинэн билигин үүнэр түһүөх ыччаты, чуолаан оскуола оҕолорун олох кыра саастарыттан айылҕаҕа уонна тулалыыр эйгэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыыга иитии тыын боппуруос буолла. Бу туһунан бүгүн биһиэхэ санаатын үллэстэ кэллэ географ идэлээх Александр Августович Герасимов. Үтүө күнүнэн, Александр Августович. Үтүө күнүнэн. Александр Августович Герасимов Саха судаарыстыбаннай университетын география салаатын 1999 сыллаахха бүтэрбитэ. Университет күөлү үөрэтэр лабораториятыгар үөрэх министиэристибэтигэр үлэлээбитэ 2012 сылтан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет закупкаҕа управлениетын салайар. Александр Августович, эһиги дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах күн-дьыл туругун бэлиэтинэн күннүк халандаар үһүс кинигэтин оҥорбут эбиккит дии. Туох санааттан дьэ бу бу дьыала ылсыбыккыт туһунан баһаалыста билиһиннэриэҕиҥ эрэ. Оттон мин кэргэмминээн иккиэн географ үөрэхтээхпит. Бэйэбит оттон тыаттан төрүттээх дьон бу куоракка олохсуйан, оҕо төрөтөн, иитэн, бу сиэннэрбит билигин ураты олох куорат олохтоохторо буоллулар. Ону то көрө истэ сылдьаммыт бу айылҕаҕа кинилэр сыһыаннарын, айылҕаҕа бу тэйиччилэрин көрөммүт Бу күн-дьыл туругун кэтээн көрдөхтөрүнэ, баҕар, туох эмит туһа тахсаарай диэммит, онтон саҕалаан бу элбэх дьону кытта көрүстүбүт, элбэх литератураны аахтыбыт. Тон ол түмүгэр тон биһиэхэ биир Сахабыт сиригэр эмиэ биллэр бөлүһүөк, эмчит Тирэх Уйбаан этэринэн, бу киһи айылҕаҕа хайдах сыһыаннаһар даҕаны айылҕата оннук хардарар диэн өйдөбүлү улаханнык иҥэриммиппит. Ол аата биһиэхэ бу сахаларга айылҕабыт араҥаччы. Аны биир эмиэ улахан учуонай Россия ноосфернай общественнай академиятын президенэ Александр Иванович Субъекта бу бастатан туран айылҕаны кэтээн көрөөччү патриот буолар диэн санааттан ылсаммыт үлэлэһэн киирэн барбыппыт. Онуттан бу оҕоҕо эрэ диэн буолбакка бу нуучалыы эттэххэ два в одном холу төрөппүт бэйэтин холобурунан оҕотун кытта айылҕаны кэтээн көрүүгэ ылсан үлэлэһэн эрэбит. Ол тугу биэрэрий диэн улахан холобур учуонайдар этэллэринэн, бастатан туран, күн аайы кэтээн көрөөччү киһи бу үлэтин күнүн былаанныырга үөрэнэр. Иккиһинэн, кэтээн көрөр киһи кини болҕомтолоох буолар. Айылҕаҕа тулалыыр эйгэтигэр болҕомтолоох киһи кини болҕомтото чугас дьонугар, дьиэ кэргэнигэр, төрөппүттэригэр бэриллэр диэн. Аны сүүһүнэн биир улахан суолталаах бу туһата диэн бу эмиэ учуонайдар этэллэринэн оҕо бу айылҕаны кэтээн көрөн тэҥнээн кини дьоҕурун сайыннарар. Ол дьоҕурун сайыннарыыта кини үөрэҕэр, иитиитигэр эмиэ улахан оруоллаах диэммит, оттон бу үһүс сылбытын сиэннэрбитигэр диэн анаабыппыт билигин оттон киэҥ эйгэҕэ таҕыста. Дьэ, кырдьык, мин көрөрбүнэн бу үс таһаарыы тухары халандааргытын тупсаран, байытан хаҥатан иһэр эбиккит. Холобур, бу Сахабыт сирин сирин сирэ үрдээх киэҥ киэҥ территориялаан учуоннааҥҥыт кэлэр сыллаах халандаарга тус хоту холобура Тиксиигэ, эбэтэр соҕуруу Сунтаарга, эбэтэр бу Дьокуускайга күн киириитин, тахсыытын, урутаһыытын барытын бэлиэтээн иһэр гына киллэрбит эбиккит. Оччотугар сыллата маннык чахчылары түмэр оҕо кэлэр түөр олох түөр научнай үлэҕэ холонон сөп эбит курдук эбит дии. Оттон бу күннүк көрдөххө бэйэтэ дьоҕус, тупсаҕай оҥоһуулаах. Уонна то дьиэ кэргэнинэн толоруллар диэн анаан биһиги бу дьиэ кэргэҥҥэ анаан оҥордубут төрөппүт оҕотун кытта бүтэртэн улахан киһи толорорунан. Манна ылан көрдөххө бастакытынан күн аайы биһи салгыммыт температуратын бэлиэтиибит, тыалбыт хайысхатын, былытырыыны, сөҥүүнү. Бу чэпчэки дьыала буолбатах. Туох барыта тон туһалаах дьыала чэпчэки буолбат диэн, онон бу күн аайы туран бэлиэтэһэн истэхпитинэ, кэлин кэнники сылларга холобур атын сылларга тэтэҥнээн көрүөхпүтүн сөп. Аны бу көннөрү бэлиэтээһин эрэ буолбакка, биһиги манна толкуйдатар быһыыттан билгэлэри киллэрдибит. Холобур, саха омуга былыр-былыргыттан оттон тыйыс условияҕа үөскээбит буолан, тулалыыр эйгэтин, айылҕатын кэтээн көрө үөрэннэҕэ диэн. Ол онтон үйэлэртэн кэлбит бу мындыр дьарыгы Биһиэхэ оттон билгэһиттэр суруйан хаалларбыттара бааллар. Онон билигин даҕаны ити литератураттан хасыһан булабыт. Билгэ арааһа наһаа элбэх. Холобур, үүнээйинэн билгэлииллэр, дьиэ кыылынан билгэлииллэр, көтөрүнэн, сүүрэринэн. Хороҕор бу киһи бэйэтин туругунан кытта билгэлииллэр. Онон оттон бу үс күннүк тухары биһиги билгэлэрбит хатыламматтар, кинилэр саҥаттан саҥа киирэн иһэллэр. Инньэ гынан оҕо холобур бэйэтин билгэни көрөн саас дуу, күһүн дуу, бу туолар дуу, туолбат дуу диэн интэриэскэ оҥордубут. Аны ити эппитин курдук күн уһунун араастаһыыта. Бу маннаттан биһи 2018 сыллаах күннүккэ үс тиксиини Дьокуускай куорат уонна Хунтаары киллэрдибит. Кылгастык эттэххэ, оттон Дьокуускай куорат уонна Хунтаар күн киириитин, күн тахсыытын араастаһыыта биир чааска тэҥнэһэр. Ол аата холобур Сунтаар оҕото киэһэ хойуккалы биир чаас хойуккалы оонньуур диэн оннук өйдөбүлү биһи сиэннэрбитигэр биэрэбит, ону кини Хунтаар диэни бу картаҕа көрдөөн киирэн барар. Аны тиксии, бу уһук хоту сытар холобур тиксии, билигин кинилэргэ полярнай түүн буолла. Бу ый сэтинньи 18 күнүттэн улаата күн тахсыбат. Икки ый устата кинилэр бу күнэ суох олороллор. Ону эмиэ оттон быһааран картаҕа эттэххинэ оҕо эмиэ өйдөөн киирэн барар. Аны биир эмиэ холобур оҕону интэриэһиргэтэр манна этиэхпитин баҕарабыт. Хака сиригэр буолбут муҥутуур тымныы уонна муҥутуур сылаас диэн. Холобур, сэтинньи ыйы ылан көрөр эбит буоллахпытына, манна 1932 сыллаахха холобур Өймөкөөҥҥө 62 градус тымныы буола сылдьыбыт. Аны бу 1975 сыллаахха муҥутуур сылаас бу Нагорнай диэн Нерюнгри метеостанциятыгар 11 градус сылаас. Холобур, онтон түгэнинэн туһанан бу биһи гидрометцентры кытта бииргэ үлэлэһэбит, бу кинилэр материалларын ылан туһанабыт. Онон халайааччы Александр Николаевич Аржаковка эмиэ биһи махталбыт улахан. Аны бу 12 ый барыта манна киирэр. Бу үөһэ түөр билгэ буолар, аллараа түөр бу температурабытын толоробут. Аны манна сыл аайы билиэтэнэр билиэт күннэр диэннэр балаһа киллэрдибит. Холобур, манна биһи этэбит, холобур, хаар ууллубут күнэ, кус кэлиитэ, кэҕэ бастаан эппит күнэ. Бу барыта билгэҕэ туһаныллар буолан, киһи күн аайы маннык сыл аайы манны бэлиэтээн истэҕинэ кинилэр ханнык сылга хайда буолбутун үчүгэй баатык көрөн иһиэн сөп. Ону таһынан бу дьиэ кэргэнинэн билиэтэнэр диэммит эмиэ туспа балаһа киллэрдибит. Дьиэ кэргэн бэлиэ күннэрэ диэн. Холобур, манна дневник куруммат ыаллар бэйэлэрин оттон бэлиэ күннэрин сурунан истэхтэринэ, нуучалыы эттэхпитинэ, семейная летопись буолуон сөп. Онон оттон кылгастык эттэххэ маннык, бу дьоҕус халандаар оттон күн аайы бу биһиги хас биирдии саха ыалыгар маннык күннүк баар буолуохтаах диэн санаанан оҥорон үлэлии сылдьабыт. Дьэ кэпсээҥҥит иһин махтал Александр Августович, дьэ чахчы даҕаны оҕону уонна ыччаты айылҕаҕа тапталы иитэргэ тирэх буолар дьоһун үлэни көрсүбүт эбиккит. Күндү доҕоттор, эһиги Аксен биэриини көрдүгүт, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Эфиргэ көрсүөххэ диэри.